sida akoigi kunugi makon ama kunugi makon male ai si sine ma'am anh ka khat dai se si yeng view ma'am akoigi labuk ngakane sina adagi sina akoigi ching mahadevagi akoigi laisang sida le akoigi mathak sida ko akoigi wana sabne akoigi ugi mathak sida hai tare si lai jeng fajadra si lai jai fajadra ma'am. Hello guys, ma'am bu amuka na tanam noksari ai ge no video sida ma'am ngasidi akoigi kaksingi eco park ta ai luxury aduna ma'am da akoigi eco park sing se kamai to wono kai kai pot phajaba lai wono do ma'am da yengan jarake aduna si video se hana mamang da ama namgra bane ai ge hindi blog ta ko ado sina ani suboina ma'am da amuka na ma'am da ujarke aduna loibo phodang mieng ta minasi ma'am adu di chalisi ma'am punna yang minarosi ma'am. Let's go. Silere akoigi eco park ke akoigi gate se moi thong di lolam me ado sigi nakan sidagi ai changjarak le ma'am yengbibe yani si se akoigi som nakan da so akoigi phajara lai ma'am ama tharaga silai se sida lai akoigi eco park sing ka bagi akoigi view se ma'am si lai akoigi eco park ki akoigi lai gi sanglen tagi si yeng view yani ma'am. ma'am aigi video se kharadi akoigi mamma sumamna video se yengbiro haitare akoigi songgi view se yengan jarake ma'am da akoigi sida sanglen hadi akoigi pothabam mi phambam ama laire phambam ne sigi living view phambam ama su lairame aduga sida akoigi mathakji ucharake ma'am moise yoga gumba toramagi male akoigi sida buddhagi akoigi ayek balai adagi sida rose kaiga mayai sida phatana tawraga thamame adagi sida photo ena lerme ko ma'am sigi se akoigi eco park sing ne akoi bisi silere ma'am ai mafam sidagi amuk thoksarakle ma'am sing mathakse karusi ma'am aduga kamai tawuno kai scenery phajaba yeng laibano du ma'am puna yeng minasi ma'am adudi karsi ma'am. Let's go. Khajina asita le hore ai khara thuna kakhalige natradi hadi mamjin grane ba ma'am su mamna uramagani ai video se sine ma'am ai kakhatcha dai se dagi sidagi akoigi kakjing se pangna ubune Tom Johnson ga kamina phane Tom Johnson no ka lekram khangde mangre yo akoigi kakjing se sidagi adum phajana uramagani haina thajaba thamjai control si yeng view ma'am akoigi labuk ngakane sina dagi sina akoigi ching dagi somna labuk biga somda ma'am ama leire yumna kai kana chingba adagi sina akoigi eco park ching thak silaje adagi kem harap manaba jaga ama sul eme sida ne ka ki dese silare ma'am ngasi si khar mam me ko ma'am mai shor phi pha chaning chamang na re shor ga tat tawre बस हवा निकल गई ma'am sida akoigi laitem hairam manaba akoigi lampaku ba male me akoigi sida uzara sabagi mi maminga konana akoigi ma'am ama leire maming view si se akoigi mahadevagi akoigi laisang sida leire si laise sida leire akoigi mahadevagi laisang se adagi sida akoigi u mathakta akoigi hadi phamam pothabam
ꯑꯁꯦ ꯑꯃ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯦ ꯁꯤ ꯂꯩꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕꯖꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯐꯝꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯀꯥꯈꯠꯆꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯠꯆꯔꯛꯀꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤ ꯂꯩꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯁꯤꯗꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯅ ꯁꯥꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯒꯤ ꯃꯊꯛꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤ ꯂꯩꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯈꯔ ꯃꯝꯃꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯀ꯭ꯋꯥꯂꯤꯇꯤ ꯁꯦꯡꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯦꯗꯖꯁ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯃꯇꯪ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯁꯦ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣꯒꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯌꯦꯡꯍꯟꯖꯔꯛꯑꯒꯦ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯏꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯍꯟꯖꯔꯛꯀꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯦꯠꯁ ꯒꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤ ꯂꯩꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯎ ꯊꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯁꯤꯁꯤꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯁꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯎꯕꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯣꯝꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯛꯅꯤꯀꯣ ꯍꯜꯂꯣ ꯒꯥꯏꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯀꯨꯝꯖꯔꯒꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯩ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯀꯨꯝꯖꯔꯛꯑꯦ ꯆꯤꯡꯊꯛꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝꯗꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯕ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕꯖꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯐꯖꯔꯕ ꯐꯝꯐꯝ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯎꯠꯆꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯎꯠꯄ ꯋꯥꯠꯍꯧꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯝꯖꯔꯒꯦ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯗꯩ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯜꯂꯣ ꯒꯥꯏꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯝꯖꯔꯒꯅꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯄꯜꯂꯤ ꯄꯜꯂꯤ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯨꯝꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯣꯡ ꯆꯣꯠ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤ ꯂꯩꯁꯤ ꯀꯨꯝꯕꯒꯤ ꯚ꯭ꯌꯨ ꯇꯅꯥꯎ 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 ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯖꯔꯛꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥꯁꯤ ꯌꯧꯗꯧꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯁꯨ ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯐꯖꯕ ꯚ꯭ꯌꯨ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯅ ꯆꯤꯡꯁꯦ ꯀꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯣ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯩ ꯎꯍꯧꯗꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯀꯣ ꯄꯥꯔꯛꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯟꯅꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯍꯔꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤ ꯂꯩꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯩꯕꯤ ꯀꯩꯀꯥ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯩꯁꯨ ꯀꯩꯀꯥ ꯐꯖꯅ ꯊꯥꯔꯦ ꯁꯤ ꯂꯩꯁꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯟ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏ ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯁꯥꯠꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯌꯦꯡꯍꯟꯖꯔꯛꯀꯦ ꯇꯔꯥ ꯁꯤ ꯂꯩꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯤ ꯂꯩꯁꯦ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯦꯡꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯩꯀꯣꯜꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯔ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯔꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯀꯣ ꯄꯥꯔꯛꯁꯦ ꯁꯦꯝꯒꯠ ꯁꯥꯒꯠꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯁꯥꯔꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯔꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯛꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯦꯀꯦ ꯅꯥꯎꯕꯣꯏ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ
ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯗꯣ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ